Nice ümütlernen Vatanğa qayttıq, Toprağın öperek, selâmlar ayttıq. Yaşayalmaz dünyada Vatansız insan, Parlaq kelecek içün tek arzum, Vatan. Er şeyden qıymetlidir dağı, bayırı, Çölleri çiçeklidir göñlümniñ yeri. Qaradeñiz dalğası çağırır sabadan, Milletimniñ anası, tek arzum, Vatan. Geraylarnıñ mirası güzel Hansaray, Bayrağımnıñ tamğası yıldız kibi yıltıray. Yüregimde tek o bar, sizge qalsın cihan, Qalbimniñ sesidir, tek arzum, Vatan. Terk etmem seni, ey güzel Qırım, Ğurbet bitirir meni, yoq olur tilim. Sen menim her şeyim, qalbimde er an, Sen içün yaşayım, tek arzum, Vatan. Selâm aleyküm, sayğılı teleseyircilerimiz! Efirde Tek arzum, Vatan adlı leyhası kene de sizni mında, bizim studiyamızda selâmlay. Ve bugün biz Aydernen beraberlikte bir yarım saat devamında canlı şekilde güzel bir efirimizni keçirecekmiz. Vaqıt şerfiñiz hayırlı olsun, sayğılı vatandaşlarımız! Aftalar keçe kite, biz de estafetanı qabul ettik Nuredin bey ve Tamila hanımdan. Canlı efirde siznen beraberlikte bir yarım saatnı devam etecekmiz. Ve şimdi ise bizim musafirimiz aqqında azırlanğan levhanı Ebet. Sizge Taqdim etmege taqdim etmege isteymiz, sayğılı isteymiz. seyircilerimiz, amma ondan evel qayd etmege ister edik, bugünki efirimiz kerçekten de bizim içün ve bizim proyektimiz, bu Tek arzum Vatan leyhası içün pek qıymetlidir. Ne içün degende, bugün bizim studiyamızda bulunğan musafirimiz aslında bu Tek arzum Vatan adlı şiirni müellifi ola ve daa çoq güzel böyle bir vatanperverlik duyğusını is ettirgen şiirlerniñ Müellifi ola. İşte bu insannen biz bugün sizni tanıştıracağımız. Aslında siz onı epiñiz tanıysıñız, amma keliñiz, güzel bir levhadan soñ tanıştırayıq. Buyurıñız. 1982 senesi, avgust 19 künü Samarkand şeerinde Gafarovlar ailesinde bir oğlançıq doğdı. Adını Raim qoydılar. Balalıq çağından başlap öz dünya baqışınen ve tabiatınen farqlana edi. Çeşit yönelişlikte özüni sınap, fiziksel taraftan vucudına qısmet keserek, küreş ve futbolnen oğraşa. Bundan da ğayrı em çalğınen meraqlana ve çalğı aletlerinde çalmağa ögrene. Böyleliknen etraflama inkişaf ete. Şübesiz, bu çizgiler ve istidat, oña irsiyet olaraq ana-babasından keçti. Çünki onıñ babası, Razim ağa, muzıkanen oğraşa edi, anası, Remziye hanım ise resimlerden meraqlana edi. Öskesin detsadqa berdik bir yıl, soñ mektepke ötti, mektepte onı srazu nettiler, bildiler resimlerini yahşı sızğanın. Ana Sprut degen kino, kinodan, italyanskiy kinodan şonıñ episiniñ resimlerini kiçke-kiçke etip, aq etip, suretini sızar edi. Ekinci sınıfqa barğanda ocası da aytqan edi, O, resimci bolacaqsız de, daje şimdiden oca etip alsalar, bolacaq, mülkim, dep aytqan ediler. O, kiçke, ufaq bala edi o vaqıtta. Remziye hanımnıñ hatıravlarına köre, balalıqtan oğullarını bitası östürdi ve diniy bilgilerni ilk sefer qartanasından aldı. Quran-ı Kerimden surelerni aqşamları beraberlikte ögrene ediler. O vaqıtları kimseniñ aqılına kelmey edi, Raim oğulları öz ayatını hidayet yoluna bağışlar ve böyleliknen Qırımda İslâm dinimizniñ inkişafı üzerinde çalışır dep. Terbiye terbiyeden, hepsi şey Alladan. Niçün degende, men terbiye mınaday. Bermege erten kete edim, aqşam kele edim. Terbiye Allağa baylıq degeni ne manağa? Men terbiye degen şeyni vapşe añlayman, terbiye degen şey sözmen bola. Sözni o añlamada mılkim añlamaslığı da. O özüniñ degenini etedi. Ep bir, neday bolsa da. Niçün degende, adamlar tuva, lap o prosto sovettir. A bunday sovet o, onı göñüline alma mılkim, almamaq mılkim. Şonıñ içün er adam Allağa baylı, Alla ne bergen, rızığın nesin, şondan köredir deyim. 1991 senesi Gafarovlar qorantası Qırımğa köçti. Raim yañı mektepke bardı ve öz zekiyliginen birden ocalarnı şaşırdı. Er bir fen oña qolaylıqnen berile edi. Bardım mektepke, ocapçesi ayta, Vaş rebönok zdes, emu interesno v etom klasse uçitsa. Men de aytam, Poçemu? Potomu çto, govorit, on vse temı znaet, kotorıye mı seyças budem prohodit. Ya govoryu, kak on znaet? On tolko naçinayet temu rasskazıvat, on podnimayet ruku i govorit, Mojno ya rasskajü, ya eto znayu. Men de deymen, i çto teper mne delat? On govorit, idemte k zavuçu, potomu çto ya vsö sprosil, vsü programmu, vse uçebniki, vsö znayet. Zavuç, zavuçke bardıq, zavuç ayta, davayte proverim. Başladıq kitapnıñ soñundan, ortasından vopros zadavat etmege, o bala ayttı episini. O ayttı, davayte perevedem çetvertıy klass. Vot tak on, o üçünci sınıfnı sekirip dörtünci sınıfqa keçti. O mektepte bek yahşı oqu, bir dane dörtü yoq edi, episi beş edi. Şiir, resim ve sportnen meraqlanğan Raim Gafarov er bir saada muvafaqiyetli ola, muzıka mektebini ekstern şekilinde bitire, islâm diniy bilgilerini daa da teren ögrenmek maqsadınen ayrı oqutuv programması boyunca Qırımdan Türkiyege yollanıla. O künden başlap onıñ ayatı bütünley deñişe. Mına, oquşqa ketti Turtsiyağa. Özümen özü, men, naprimer, mollalıq etken kişi tuvulman. O mollalıqqa aves etip, ana, Alla yazğandır da, Allanıñ közü doğru bolsun deyik, Turtsiyağa ketti. Turtsiya o qıyın zamanlarda bizde iş bar edi, aylıq bermey ediler o vaqıtta. Ceberdik, Alla netip yardımıman ceberdik, anda barıp, Oqup bitirdi, karantinni ötken, soñ mektepni bitirgen, universitetke kirdi. Universitette endi altın medalman bitirip, aspiranturağa kirdi. Türkiyeden Qırımğa qaytqan soñ Raim oca evlene ve aile qura. Müftiyat hadimi olaraq Aqmeçit qasabasındaki camige tayin etile ve imamlıq vazifesini başlay. Cemaatnen çalışmaq qolay degil. Bu iş insannıñ bütün boş vaqıtını ala. Raim oca ise kene de ailesine vaqıt ayırmağa tırışa. Ömür arqadaşı Zarina hanım ayatlarındaki peyda olğan er bir qıyınçılıqlarğa dayanaraq, ömürini Raim ocanen bağlağanı içün Allahqa minnetdarlıq bildire. Er şey Allahtan, başıma öyle yazılğan eken. İç tüşünmedim bir ocanen Evlenmege, amma öyle qısmet oldı, Allağa çoq şükürler. Raim oca merhametli, doğru, adaletli ve dindar insan. Qorantısını seve, Vetanızı seve, işimni seve ve er kesge yardımcı olmağa tırışa. Merametli, açıq göñülli, yardımsever Raim ocanıñ ev qapuları er kes içün açıq. Dua, er vaqıt dua yapa edim. Kiyevim, nu, kiyevim olsun, kelin olsun, bay olsun, fuqare olsun, tek elâl süt içken bala rast kelsin bizge dep, Allağa biñ şükürler, üle de oldı. Raim oğlum, kiyevim ola. O da oğlum, oğlumdan yaqındır, üle sama. Birimiz, bir-birimizge pek yaqınmız. Raim ocanıñ hobbisi tek sport ve muzıka degil, santıraç oyunını da pek seve ve boş vaqıtı olğanda oğlunen oynamağa ve meraqlı mevzularnı qonuşmağa, evlâdına ayatnıñ teren manasını añlatmağa tırışa. Er bir insan arzu etkeni kibi, Raim ocamıznıñ da arzuları bar ve onıñ qıymetlisi, bu ana-Vatanda yaşamaq ve insanlarğa, musulman ümmetine fayda ketirmek. Episi, o şiirler yazğan edi, Turtsiyadan kelgende episini oqup qaradım men, cırlar da bar edi, ya o vaqıtta başlanış neleri, anda Vetan, episi yerde Vetannı yaza, niçün degende Vetan tartqan onı. Mına o kelgende ayttı, ne qadar etse de Qırımnı men yaşlıqtan bek bilmesem de, mına Vatan nete eken adamğa. Tez, tezdir deymi, ne dey, anau tarta eken. Milletimizniñ arasında qıymet ve sayğı qazanğan Raim oca Qırım musulmanlarınıñ diniy ayatı inkişafına çoq isse qoştı ve kün-künden bu işke yanaşa. Qırım musulmanları ise Diniy idaresiniñ teşebbüsi ile ahlâqiy terbiyeni alalar ve teren manalı tasilniñ saipleri olalar. Vahşet Qırımnen inan oturı, Sevgi tolu ve ter-temiz, Qırım dünyanıñ eñ güzel yeri, Qırım bizim er şeyimiz. Böyle güzel levha içün bizim mühbirimiz Sabriye Ametovağa teşekkürlerimizni bildiremiz. Alimova. Evet. Bağışlarsıñız. Ve añlağanıñız köre, böyle güzel leyha bizim Raim oca Gafarovğa bağışlana. Ve bugünki musafirimiz bizim ürmetli Raim ocamız. Hoş keldiñiz. Sağ oluñız. Allah razı olsun, böyle duyğulandırdıñız bizlerni. Elbette, duyğulandırdıq. Biz özümiz de duyğulandıq, kerçekten de, Raim oca, çünki güzel böyle bir levha azırlandı ve siziñ aileñiznen tanış oldıq. Men bilesem, sizni tanımağan Qırımda insan yoqtırdır, amma böyle eviñizde, aileñizde siz nasıl bir şahs olaraq bu levhadan biz ögrendik. Kerçekten de pek meraqlı aslında, er taraflama böyle inkişaf etken insannı Pek qıyın rastkelmege bugünki künde. Amma bu levhada Raim oca aqqında çoq şeylerni daa aytılmadı. Onı biz aytacamız bugün. Programma çerçevesinde bayağı meraqlı şeylerni daa çıqarırmız, Allah qısmet Daa çoq şeyler açıqlanacaq, sayğılı seyircilerimiz. Amma eñ esas bugünki bizim mevzumız, biz fırsatnen faydalanıp, bugün studiyamızğa davet ettik Raim ocanı ve böyle bir bütün milletimizni raatsızlağan bir Mevzunı açıqlamağa isteymiz bugün. Raim oca, aslında bilemiz, bizim milletimizde işte böyle asırlar devamında bizim peyda olğan tarihimiz bar, medeniyetimiz bar ve elbette ki, o medeniyetimiz bizim dinimizden de sıq bağlıdır. İşte, bugünki künde, afsus ki, bazı insanlarımız aytalar, bizge endi Adet üzre biz alışqan alışqan olğan merasimlerimiz, yani dua merasimleri, dinimizge köre pek uyğun degil ve kereksiz, diye böyle şeylerni biz bazı vaqıtları eşitemiz ve bizim studiyamızğa da bir çoq insan muracaat ete, yani bu sualni müftiyat hadimleri açıqlasın diye, kerçekten de doğrumı bu, yoqsa yañlışmı? Endi er milletniñ öz qıymetleri bar. Bu qıymetlerge biz saip çıqmağa kerekmiz. Ve bizim qıymetlerimiz bar. Lâkin soñ vaqıtlarda bu qıymetlerni unutmağa başlaylar bizim yaşlarımız, qartlarımızda böyle bir mesele yoq. Ve çıqıp da bazı böyle tüşüngenler bar, deyler ki, işte dua yapmañız, ne kerek, qaydan çıqtı, öyle yapılmadı degen şey, er vaqıt onlarğa aytamız. Bizim barğanımız din boyunca mektebimiz bar, bizim qartlarımız bar, bu bizge onlardan miras dep keldi, bizim vazifemiz bu mirasqa saip çıqmağa. Bizim qartlarımız hiç bir vaqıt dinge uymağan bir meseleni, hususan böyle aytmayım, bazı adetler bar, özüñiz bilesiñiz, yasaq olğan şeyler, anda kizdirmek isteyim, er vaqıt onı bezeyler ki, ana, toylar nasıl keçe ya da başqa bir şey, o degil, amma Dinnen alâqalı olğan işte bizim dualarımız er birisi dinge uyğundır. Anda iç bir sıqıntı yoq. Ne içün? Böyle baqamız vaqıt, kerçekten bala doğa, doğğanı vaqıt yapılğan bütün merasimler baqtığımız vaqıt, kerçekten mına qırqı yapıla. Bazılar deyler ki, ne içün qırqı yapıla degen mesele ola. Endi Bu bizde bir, aslında baqamız vaqıt, bir adettir. Amma bu bizden çıqqan da aslında bir adet degil, çünki araplarda 40 çoq demek, yani ruslarda yüz kere degenleri kibi, araplarda daa ziyade 40 dep aytıla ve qırqı keçti dep onıñ içün yapıla. Bu yanında gizli bazı şeyler bar, bizde dinle, meselâ, qırqnen bir talay mesele bağlı. Nedir o? Hazreti Ademniñ boyu 40 metr olğanı aytıla. Hazreti Musa 40 kün Allahnen körüşti. Hazreti Musa, bilesiñiz, 40 yıl çölde de çufutları aylandırdı, dep aytmağa mümkün. Amma eñ müimi, Hazreti Peyğamberimizge, sallallahu aleyhi ve sellemge, İslâm dini, yani Quran-ı Kerim 40 yaşında berildi. Yani böyle 40 olğanı içün illâ ki bir dua yapalar bizimkiler. Şükür duasıdır. Hiç bir saqıncası, yamanlığı yoq. Soñ ketemiz zaten sünnet meselesine aytmayım, o büs-bütün zaten dinge köre yapıla bizde. Ondan soñ kelemiz, meselâ, toy meselenen alâqalı olğan nişan duası olsun, söz kesim olsun, olar da aslında güzel ve dinden çıqqan adetlerdir. Çünki kerçekten öz niyetini, öz böyle taraflarını ve tanıştırma, hediyeleşme, bunlar İslâmda olğan şeyler. Amma eñ ziyade qarşı çıqqanları mesele nedir? O da bizde endi ölümnen alâqalı olğan dualarımız. O da nedir? Üçüdir, yedisidir, qırqıdır, 52sidir. Bunlara qarşı çıqqan bir talay adamlar soñ vaqıtlarda peyda olmağa başladı ve alıp da özleriniñ aytqanını er keske yutturmağa tırışalar. Adamlarımız da pek ziyade dini bilmegenleri içün başları qarışmaya başlay. Amma asıl olğan şey, bilesizmi, er vaqıt men aytam öyle adamlarğa, er kesiñ öz degen şey bar. Öz degen şey bar. Yani özümki ve özümkine men saip çıqmaq kerekim. Menim öz tilim bar. Belkim başqa tiller menim tilimden daa güzel dep birisi aytar. Belkim menim tilim o qadar kelişmegendir o tiller qadar, yani tarih boyunca baqqanımız vaqıt. Amma bu til menim tilim. Bu tilge bir laf aytılğanı vaqıt, bu laf maña tiye. Bunıñ yanında menim Vatanım bar. Mına şu Qırım. Bu menim evim. Başqa yerler menim evim degil ve bu evni men sevmek kerekim ve kerçekten de oğa men er türlü izmet yapmaq kerekim ki, güllesin degen şey. Eger barsa bir artta qalğanı şeyler, er işni qolunda yapmam kerek ki, onlar kibi olsun. Aynı şekilde de mına şu adetlerimiz bizge qartlarımızdan keldi. Adam keçindi. Eski vaqıtlerde telefon yoq, bir şey yoq. Bugün bar, amma cenaze olğanı vaqıt çoğu adam kelip olamay soylarından. Özüñiz bilesiñiz. Ebet. Bunıñ yanında o vaqıtları telefon yoq, onlar bile ediler ki, meselâ, hadisler de bar, üç kün degen matem degen şey bar ve üçünci künge alışqanlar adamlar alıp da o künge keleler. Ve em qonaqbayğa, endi böyle aytılırmı, yoqmı, işte mevta çıqqan evin adamına o şey qolaylı ola, çünki o bile üçüne keleler. Bunıñ yanında onlarğa da qolaylı, keleler üçüne. Üçüne kelip olmağan, Yedisine kele, başqa dinnen hiç bir bağlantısı olmağan bu şeylerin, yani. Açıqça, yani aslında asıl olmasa da, Quranda işte deyim ki, bu yedi künnen alâqalı da bir talay mesele bar, mesele alıp da, ya da yedi tane sema dey Allahu Teala. Onda da bağlama mümkün, amma anda asıl şey, şey degil. Asıl olğan bizim milletimizde bu künler böyle alınğan ve o künlerde adamlar bilerek anda barılacağını. Hiç bir saqınca yoq. Çünki bizde ibadetlerni Öyle baqqanımız vaqıt, farz bar, vacip bar, sünnet bar ve, meselâ, farz ibadetini siz yañlış yapsañız, onıñ cezası bar, yani kefareti bar degende, endi bu uzun mesele, men şimdi onı o fıqhiy taraftan aytmaq istemeyim, bunlar ise nafilege kire. Nafileniñ yañlış yapılsa bile de alıp bir cezası yoq ve insan istegeni qadar ve istegeni kibi bunları yapa bile. Onıñ içün, ya niçün başqa künlerde degil dep ayta. Ya ağalarım, bu belli künler bar ve Yaşağan yerge farqlı. Er devlette özüne köre bazı künler bar, amma bizde Qırımda da, meselâ, er vaqıt men misal ketirem, bilgenime köre, mına, daa ziyade bu Kerç tamanında on beşini yapalar, on beşini yapalar ve yapalar, hiç bir sıqıntı yoq. Anda öyle adamlar alışqan. Bizim taraflarda öyle yapmaylar degende. Bazıları 37-sini keçire, qırqını yapmay. Bazıları qırqını yapmay, bazıları qırqını yapa. Hiç bir sıqıntı yoq. Mında asıl olğan şey, kerçekten de biz keçmişlerimize dua etmek kerekmiz, çünki Hazreti Peyğamberimizge, sallallahu aleyhi ve sellemge, bir tane yaş bala kele ve ayta, dey, Ya Resulallah, anam-babam bu dünyadan ketti, men onlarnıñ arqasından ne yapmaq kerekim degeni vaqıt, Hazreti Peyğamberimiz, sallallahu aleyhi ve sellem, cevap bere, ne kibi bir cevap bere? O da dey ki, Sen, dey, onlarnıñ arqasından soy-soplarını, dostlarını, yaqınlarını, dey, topla, toplağanıñ vaqıt, dey, onları aşat, çünki dinimiz boyunca, bilesiñiz, adamları aşatmaq bu öz başına bir ibadettir, hem de kefarettir bazı vaqıtlarda, ve bunıñ yanında da dua et, dep buyura. O bir dünyada bir ana-baba ketken o bir dünyağa, onların da derecesi yükseltile, o vaqıt onlar soraylar Allahu Tealâğa, deyler ki, Ya Rabbimiz, ne içün bizim derecemiz yüksele? Biz bir şey yapmaymız da endi, mında yahşılıq yapmağa bir çaremiz yoq. Allahu Tealâ cevap bere, dey ki, balalarıñız anda sizlerge istiğfar ete, onıñ içün siziñ dereceñiz köterile dep aytıla. Onıñ içün er vaqıt aytam, bizim mezhebimiz bar, anda da er şey sunnetke köredir. Olar deyler ki, sunnetke uyğun degildir. Yoq, bizde de er şey sunnetke uyğundır. Bizim qartlarımız öyle taraflardan sunnetke qarşı ketmezler. Bunıñ yanında. Bu bizimdir. Başqa devletlerden keleler adamlar, musulman devletlerinden ocalar keleler. Onlar keleler, bizim duamızı körgeni vaqıt deyler ki, maşallah, ne güzel, er kes begene, yani kerçek, böyle pek bizim kültürimizni alıp barğan güzel bir merasimlerdir bunlar. Bunlara qarşı çıqmağa kerek yoq, Ve amma bunıñ yanında. musulmanlarnıñ toplanmağa bir imkânı bardır. Em imkânı bar, em de aslında alıp da dinni añlatmağa da imkân bar o meclislerde degendeyin, amma bunıñ yanında bir şey bar, bu bizimkidir. Bu bizimkidir, nasıl deyim, yani mına şimdi anamıznı, babamıznı kösterdiler degende, endi aynı şekilde mına Vatan olsun, dinim olsun, tilim olsun, onlar bizim özümizniñkidir ve onlar bizim anamız kibidir. Yani Olardan adam, vazgeçilmez. adam, adam hem onlardan hem vazgeçmez, hem de onlarnı sever, em de onları qorçalamağa tırışır, kimsege til ya da qol uzatmağa bermez. Amma çıqıp da öz balalarımız ketip de bu bizim qıymetlerimizge alıp da tilni laf etmegeni vaqıt, ondan soñra Vatanı sevmegeni vaqıt, ondan soñra alıp da bunları da yoq etmege tırışqanı vaqıt, buna eñ ziyade men şaşıram ve deyim ki, yani kerçekten o bir dünyağa biz ketken vaqıt körüşecekmiz qartlarımıznen, bizim qart degenim, işte ta atalarımız degende ecdatlarımız, onların biz soñra yüzlerine, betlerine nasıl baqacaqmız? Keçenlerde bunen alâqalı bir mesele bar, men er vaqıt onı añlatam. Adını aytmaycam, bir tane tanış adam maña keldi, Raim oca, işte, tanışamız öyle, bir oğlu bar. Oğlu da yavaş-yavaş böyle farqlı bir yolğa kirmege başladı. Keldim yanına, dedim ki, ağam, baq, seni tanıyım, oğluñ yahşı, deyim, bu yoldan ketse, yarın bir kün başıña belâ olacaq. Ya, Raim oca, ne tiyesiñ onlarğa, onlar, işte, bizim da balalar da, o da musulman da, namaz qıla, ne yapa, dey, sen ne yapasıñ? Yahşı, dedim, özüñiz bilesiñiz, bala siziñ balañız, biz anda nasıl kirişeyik degenday. Amma ondan soñra olğan şey bu. Bir qaç vaqıt soñ keldi menim yanıma, dey, Raim oca, apayım keçindi, endi üçüni, yedisini yapmaq isteymiz, balam qarşı, dey. Men dedim, ağam, o vaqıt men saña aytqanım vaqıt sen meni diñlemediñ, işanmadıñ buna öyle olacağını. İşte bu halğa keldik. Yoq, tabiy, Alıp da kimseni yamanlamaq, netmek niyetimiz degil, amma bir şeyni añlamaq kerekmiz, yahşı, bizim barğanımız bir yol bar, bizim qartlarımıznıñ tutqanı bir yol bar, bu doğrudır, bu düzgündir, bu güzeldir, İslâmğa qarşı her hangi bir qarşılığı yoqtır ve biz bilemiz ki, bu bizimkidir. Nasıl deyler, mına, öz evim degen şey bar. Öz evim nedir? Qayda olursañız oluñız dünyada, er vaqıt öz evindeki Aş, öz evindeki anav yataq degen, yorğan degen şey er vaqıt daha em sıcaq, em daha güzel. Çünki o özdür. Bu da bizim özümizdir. Lütfen aytam, böyle er keske muracaat etem, bunları özümizni coytmayıq degenday. Asılında, Raim oca, Sovet ükümetinde bizim halqımıznıñ dinni saqlamaq, saqlap qalmaq sebepçisi, ğaliba, dualar oldı. Çünki dualardan ğayrı dinni başqa bir yerde eşitmek körmek, darqatmaq çaresi yoq edi ve dualar çerçevesinde, dualarnıñ sebebinen bizim dinimiz inkişaf etti. 100% men öyle bir şey aytayım, Türkiyede oqamaz vaqıt bir tane Mevlid degen bir programma yapıldı, seminar degenday, ve er devletten keldiler, o zaman işte öz mevlidlerini kösterdiler. Bilesiz, eñ böyle Böyle noqtalardan mevlüt degende bazılarınıñ saçları böyle köterile, onıñ içün men şimdi onı aytam da. Yani mevlüt meselesine kelgen vaqıt, bütün işte Bosnadan, andan, mından, er yerde olğan bu mesele, aslında bir tek bizde degil. Ve er kes çıqıp da öz mevlüdini añlattı. Ve böyle Sovet Birliginden kelgen de adamlar bar edi, onlar da añlattı. Onıñ soñunda da bir kitap şeklinde de yazıldı. Er kesniñ aytqanı şey bar. Yani yaşları menden büyük olğan, tecrübeli daha büyük olğan adamlar ayta ediler, dey ediler, Baqıñız, o eski vaqıtlarda namaz qılmağa yasaq. Evet. Aslında Quran da oqumağa yasaq. Er şey böyle yasaq olğanı malde yırlamağa yasaq degil edi, dey. Ve o zaman alıp da biz mevlüt yırlağanımız vaqıt, dey, biz özümiz işte eñ azından anda Peyğamberniñ adını, onıñ yanında Allah adı dep keçe, işte onı biz yırlay edik ve bununla alâqada aytayım endi, er kes özüñkini maqtamaq gibisinden sayılsa da, ocalardan sorayım, Deyim ki, işte bu Mevlid-i Şerifniñ asıl adı Vesiletül-Nicat, yani qurtulışqa bir yol. Onıñ içün bizge de bir qurtulışqa yol oldı aslında, bazılarında, amma kerçekten o taraftan pek müim. Ve onıñ maqamı, yani onı Suleyman Çelebi yazdı, amma maqamı, muzıkası yani, o coyuldı. Ve er yerde de işte. Köyüne köre, şeerine köre er türlü öz maqamı öz maqamında aytıla. Ve başqa devletten yırlanğanı vaqıt, men de o yıl mında daa keldik, bu Pervomaysk camisine bardıq, anda da qartbabalar böyle toplandı, bir mevlüt oqudılar, aldım diskni, alıp bardım, anda da onlar kösterdiler. Ve oca dedi, Raim dedi, eñ doğrusı dedi, ğaliba siziñki. Ya ne içün deyim? Mına birincisini açqanı vaqıt, Allah adın zikredelim evvelâ dep keçe. Başqalar episi onı Allah adın zikredelim evvelâ dep oquylar, amma kimse Allah, Allah demey, a bizim maqamımızda Allah adın zikredelim evvelâ degenimiz vaqıt, zaten bütün beyitler Allahnen bağlı, er kes qoşulıp Allah, Allah dey, dey. O dey, aslında mında manasına köre Allah, Allah demek kerek, başqa iç bir yerde aytmaylar, Qırımda aytalar, demek ki, siziñki doğru dey. Eñ doğrusı Dedim, bizim. e, men de dedim ki, işte bizim qartlarımız Bu işlerni pek yahşı bile, kerçekten qıymetlerge saip çıqalar. Bugüne qadar, kerçekten qartlarımızdan Alla razı olsun, bizge qadar yetkizdirdiler. Şimdi bizim de vazifemiz, dinge uymağanlarını tabi degil de, dinge uyğan soylarını ve dini doğru añlap, doğru ne yapıp, bunları yoq etmege degil, bunları tam tersi yaşatmağa ve kelecek nesillerge aqtarmağa, ögretmege tırışmaq kerekmiz. Onıñ Pek doğru başqa nesi yoq. aytasıñız, elbette ki. Sayğılı seyircilerimiz, hatırlatamız, biz canlı yayında çıqamız ve bizim telefon bağımız çalışmaqta. Bizim subetimizge qoşula bilesiñiz. Eger de bir de bir sualleriñiz peyda olsa, buyurıñız, bizim studiyamızğa telefon açıñız. Raim oca, şimdi böyle sualim de peyda oldı. Yani dualarnı şimdi añladıq. Yani dinimizge iç bir qarşılığı yoq, onı yapa bilirik. Aslında onıñ zararı degil, faydası olur. Em ölüge, em de, işte, bir de bir tedbirge bağışlansa. Amma bu qırqlama degen şey. Yani bugün de bugün Quran bağ, Quran bağışlamaq. Çevre-çette insanlar, ebet, Quran satalar, Quran alalar, qırqlama deyler, işte. Şeker dağıtalar. Şeker dağıtalar duvada. Bunıñ manası ve bu kerekli şeymi ve ne qadar terendir onıñ manası? Endi başlayıq andan. Asıl olğan şey, meselâ, Quran hatim degen şey. Mına, bir qız bir evge barğanı vaqıt, oqulğan Quran deyler, onıñ yanında ölgeni vaqıt bir şeker qoyalar, şokolad degen soyunı, illâ ki onı qoyalar ve. Raim oca, lafıñızı biraz şimdi. Telefon bağımız bar. Ebet. Buyurıñız. Qabul eteyik. Buyurıñız. Alo, diñleymiz sizni. Alo. Buyurıñız. Alo, selâm aleyküm. Aleyküm selâm. Hayırlı aqşamlar, hayırlı cuma kününde aqşamı sizge hayırlı olsun. Sağ oluñız. Allağa çoq şükür, mına studiyada baqamız, bizim sayğılı, ürmetli Raim ocamıznı, em de bizim güzel alıp baruvcılarımız Zenife hanım ve Ayder bey. Kene bir kere hoş keldiñiz, bir afta sabırsızlıqnen bekledik. Sağ oluñız. Size yayın, o qadar bu yayınnı çıqarıp bütün halqqa añlatqanıñız içün büyükten-büyük teşekkürler. Bek güzel. Bilesizmi ne, men özüm pek tartışamam bu meselede. Mına yaşlar, o biz yaşta insanlar öyle aytmay. Biz yaşta insanlar episi mına Raim oca aytqan kibi bu Bu derecede bu nede etemiz, er şeyin, duaların da, urf-adetlerimizin de. Mına öyle yerge tüşesiñ, yoq, men de oquyım namaz, Allağa çoq şükür. Biz beş maza, beş mehel, mezel namaz oqudıq, beş kere künde. Biz er kün meftalarımızın o vaqtı. Bağ uzuldı ğaliba. Bağımız uzuldı. Afsus ki, Melih aptemiz. Devam etemiz. Bek güzelsiz, bek güzel alıp barayatırsız. Çoq sağ oluñız. Bir bekim, alo, alo, alo. Diñleymiz, diñleymiz, buyurıñız. Alo, bekim, bu mevzide dögüldir. Bu mevzide çoq laf bar, episi doğru aytqanıñız. Bir qısqa sualim bar. Bir kere siz mına Vatan sedasından da çıqtıñız, Edip alıp bardı. Mına nas oynamaq kerek musulmanğa, nas toylarda bizge oturmaq kerek, bek güzel şey. No bir sual berecek oldım, studiyağa tüşamadım. Mına baqıñ, işi bu adamlar, mına bu yaşlar, dua yoq degen yaşlar aytalar, Bu bütün kün oturasız ne halq yırların, öz yırlarımızın diñlep, o da bizge haram deyler, bek canım avura oğa. Bütün kün. Biz ilâhi diñlep oturalmaymız, pek sevemiz naşidlerni, ilâhilerin, no özümizin halq yırlarını da bek sevemiz. Çünki men bek vatanperver, milletsever insanım. Bilmeyim, buña bir qısqadan cevap berseñiz de pek güzel olar edi, Raim oca. Hayırlı aqşamlar sizge, çoq sağ oluñ. Siz de çoq sağ oluñız. Çoq başqalarğa da imkân berem. Sağ oluñız. Sağ oluñız, Meliye Allah apte. sizden razı olsun. Cümlemizge. Sağ oluñız. Sualiñiz içün de pek aktual, güzel bir sualdir aslında. Raim oca, mümkün olsa qısqadan bu sualge cevap alayıq, soñra levhamızğa keçerik. Endi men de hayırlayım cumanen, bugün onı aytmağa unuttıq, hayırlı bir kün. Muzıka meselesinden soradılar, onı açıqlamaq kerek. Endi öyle aytayıq, muzıka degen şey hiç bir şekilde böyle baqqanımız vaqıt bazılarınıñ aytqanı kibi qattı bir şekilde yasaq degen şey aslında dinimizde yoqtır. Muzıka degen şey o er yerde bar. Zaten laf etmemiz, ezan oqumamız, Quran oqumamız da ev maqamı bar. Maqam degen şey o muzıkaya köre kerçekten de onıñ belirli bir ölçüsi degen şey bar. Ve bizde er şey ona köre yapıla. Dinimiz boyunca muzıka nasıl añlamaq mümkün? Muzıka bir pıçaq dayın. Tüşüniñiz ki, pıçaqnen em ötmek kesmege mümkün, em de adam öldürmege mümkün degen dayın. Onıñ içün Hazreti Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemniñ qarşı tutqanı bir tavır bar muzıkaya, o da nasıl bir muzıka? Bizim vaqtımızı öldürecek, adamlarnı şeytaniy bazı şeylerge çağıracaq olğan muzıkalar. Bunıñ yanında güzel işte, ilâhiyler bar, tam tersi dinge çağırğan muzıkalar bar. Osmanlı vaqtında Mecnun olğan, yani deli olğan adamları muzıkanen ne yapa ediler, böyle alıp da kerçekten tedavi ete ediler. Yani bunlar o vaqıt eñ balvan alimler yaşay edi ve kerçekten de bazı böyle alimler episi alıp böyle saz degen şeyni çala ediler o vaqıtlarda. Bizim Geraylarımız, meselâ, öyle Bora Geray han degen bir Gerayımız bar, onıñ yazğanı eserler şu anda dünyada klassik muzıkalar arasında alına ve bunı da men sizge aytam, aynı şekilde muzıka degen şey, yani qullanılacaq şeyge, tabi ki, eger çoq vaqtıñızı alacaq olsa, başqa iş yaptırmaycaq olsa, o zaman olmaz. Amma bunıñ yanında muzıka er yerde ve muzıka bizim etrafımızda degenden, er yerde, telefon çalğanı vaqıt muzıka, er şeyde muzıka, buna biz bugüne-bugün qarşı turıp olamaycaqmız ve kerçekten öyle muzıkalar bar ki, İnsanları tam tersi bölge dinge çağıra, zaten Quranıñ bir maqamı, melodiyası da bam-başqa insanlara celp ete. Onıñ içün bu taraftan baqqan vaqıt böyle büs-bütün yasaq etken soyları soñ vaqıtlarda pek fazla olmağa başladı. Onlara biz aytamız, yani bizim mektebimizde, bizim añlayışımızğa köre öyle bir şey yoq. Hazreti Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem qısqa, çünki bunıñ aytqanım başqa, amma bazı adamlar bir tek işte Din boyunca keskin bir dalil deyler, dalil bermeseñ olmay, onıñ içün qısqa bir şekilde men bir-eki misal bereyim. Bilemiz ki, Hazreti Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Medinege kelgeni vaqıt, Talâal bedru aleyna degen mına bugüne qadar yıllarlanğan, o vaqıt işte adamlar çıqıp, apaylar da bar edi, anda aqaylar da bar edi, onı Peyğamberimiz keldi, aydayın bizim üstümize doğdu dep öyle bir yırladılar. Bunıñ yanında Hazreti Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, bilesiñiz, Hazreti Ebu Bekir bir kere kele, Ve anda Hazreti Peyğamberimizin apayı, onıñ qızı Hazreti Ayşe dostlarınen beraber yırlay ediler. Hazreti Ebu Bekir dey ki, Siz ne yapasız Peyğamberniñ yanında? Peyğamber dey ki, Tiymeñiz, tiymeñiz, yırlasınlar, oğa da bir ne izin berdi. Bu yanında, meselâ, oynama meselesinde de bilemiz ki, Hazreti Ayşenen beraber Hazreti Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem o vaqıt adamlar uzaqtan keldi ve oynay ediler, bu qılıç qalqan deyler, bir böyle bir oyunlar bar edi o vaqıtlarda, onı oynay ediler, Hazreti Peyğamber apayınen beraber onları baqtı, izledi, yani demek böyle yasaq qoymadı. Yasaq qoyğanı muzıkalar bar, o da alıp da şeytanğa çağırğan ya da işte manasında ketip de Küfürge ya da birisiniñ alıp da birisiniñ canına tiygen, yani manası yaman olğan, böyle kerçekten de insanı güzel ahlâq yerine ahlâqını bozğan muzıkalar, onlar da bilesiñiz, onlar tabiy ki, ona biz caiz deyip olamaycaqmız, amma büs-bütün muzıkanı yoq etmege kerekmey. Qaç kere öyle oldı, bilesiñiz, bazıları böyle qattı baqalar bu meselege. Maña da soraylar, Raim oca, muzıkağa ne aytarsıñ? Mına, babamı kösterdiler, o ömür boyunca muzıka dersiniñ ocası edi, tehnikumda falan. Atta siz de aletlerde çalasıñız. Men de işte ondan. Böyle, nasıl deyim, o vaqıtlarda zornen degendeyin babamız Raim bizge. oca aslında muzıka da yaza. E, e, onı ne yaptı, yani bitirdik onı, muzık nesini, derslerini ve ondan soñra, bir vaqıttan soñra mende de böyle bir peyda oldı, Türkiyede oquğanımız vaqıt bu meseleler bizge añlatıldı muzıka tarafından. Men de işte alıp da tekrar özümizge köre bir şeyler yazmağa başladıq. İşte bir qaç tane ilâhi bar, bir qaç tane işte talep ettiler yır yazılma, yazılması, diniy böyle yani. Bizim işte müftiyatta, meselâ, Hidayet gazetası bar, onen alâqalı bir gimn, ondan soñra Faydalı ilim degen ne bar, o, o da yazıldı. Amma eñ ziyade işte Bekir Adilovnıñ aytqanı İlâhiler. İlâhiler arasında Ezansız qalmasın Vatanımız Qırım degen soyu eñ ziyade böyle bilingen, böyle yazğanımız bir Raim oca, şeylerden. biz bu suhbetni daa devam etermiz. Şimdi aileñiz aqqında bir levhanı baqtıq, seyir ettik. Endi çalışqan yeriñizde siznen çalışqan insanlar siziñ aqqıñızda neler ayttı, onı seyir eteyik. Elbette. Keliñiz, sayğılı seyircilerimiz, güzel bir azırlanğan levhanı seyir eteyik. Şimdi Raim ocamıznıñ müftiyatta alıp barğan faaliyeti aqqında. Buyurıñız. Qırım musulmanları diniy idaresi bu yarımadamıznıñ diniy merkezi. Bugünde-bugün müftiyat qırımtatar halqınıñ em islâmiy maarifine büyük diqqat ayıra. Em de tarihiy, em de medeniyet saalarda milletimizge inkişaf etmege yardım ete. Qırımda bugün camiler çalışa, ezanlar oqula, musulmanlar acılıqqa yollanıla, medreseler çalışmaqta ve er bir camide diniy bilgiler ve Quran-ı Kerimni ögretüv kursları keçirile. Diniy bayramlar raatlıq künleri sayıla ve devlet seviyesinde qayd etile. Bunınen beraberlikte Qırım musulmanları diniy idaresi qırımtatar tiliniñ saqlanması içün qırımtatar tili ögretüv kurslarını bedava teşkil ete. Merhametlik adlı hayriye aktsiyası çerçivesinde hasta ve yardımğa muhtac olğan insanlarğa maddiy yardım kösterile. Medeniyet saasında yaş, istidatlı ressamcılarğa sergilerni ötkermege yardım ete ve milliy qırımtatar küreşiniñ inkişafına ayrı diqqat ayırıla. Böyleliknen Qırım musulmanları diniy idaresi bugün milletine hızmet eterek em diniy, em de medeniy ve içtimaiy saalarda çeşit türlü proyektlerni kerçekleştire. Raim Gafarov diniy idareniñ bir parçası olaraq on yıl devamında müftiyatta çalışıp kelmekte. Qayd etmeli ki, onıñ reberliginde 300 imam ve 250 din cemiyeti. Bizlerge közetici olaraq bu işniñ qolaylıq ve zorluqlarını añlamağa zor, onıñ içün Teklif etemiz, Raim oca Gafarovdan tafsilâtnı bilmege. İşte, körgeniñiz kibi, bizim Raim ocamız müftiyatta çalışmaqta, bu künge qadar endi çalışıp kelmekte ve, men yañlışmasam, on yıldan ziyade bu işni ep devam etesiñiz. Şimdi, sayğılı seyircilerimiz, bizim telefon bağımız bar, keliñiz onı qabul eteyik. Alo, buyurıñız. Aha, selâm aleyküm. Aleyküm selâm. Buyurıñız. Aha, selâm aleyküm. Aleyküm selâm. Aytıñız, sualiñiz barmı, tilekleriñiz? Yahşımız, sağlıqlar, amma yahşımamız. Boldı. Aha. Aytacağım neme, ne to что aytacağım, этот, O zdesya fontanı est je fontanı? E, Fontanı qasabasını bilemiz. Diñleymiz sizni, aytıñız. Ağa, mülkün olsa tezce sualiñiz olsa sualiñizni tez-tez aytıñız. Bilemiz Fontannı. Buyurıñız sualiñiz olsa. Çünki Mında vaqtımız meçet kete. bar, mında neme bar, bilâ. Mında raqı satalar, magazin neme yaramay. E, kak mojno eto ostanovit? Yani caminiñ azbarında tükândamı satıla? Sualiñizni. Menim adım Kseniya, Kseniya. E. Añladıq, añladıq. Pri çem zdes, zdes, vot, na Fontanah Tamam, prodayut. añlaşıldı. Zaçem ne Añlaşıldı. Ağamıznıñ aytqanına köre, yani Fontan qasabasında cami bar, cami tura ve bunen beraberlikte tükânlarda içki satılar. Doğru, eger biz añlasaq. İşte Raim oca. Endi, tabiy, baqamız vaqıt, içki meselesi bizim dinimiz boyunca kesen-kes yasaq bir meseledir. Lâkin vaqıtnen öyle bir zamanğa keldik ki, kerçekten alıp da bu meselede dinden uzaq yaşağımız malde bozuldı ve kerçekten soñ vaqıtlarda bu eski adetlerde bizde öyle bir şey yoq edi, içkige böyle ister-istemez baya bir böyle insanlarımız. alıştı. Ne içün? Men sualni böyle añladım, belki yañlış añlağanmızdır. Yani başqa yerlerde degil de, meselâ, Fontan olsun, böyle Aqmeçet olsun, Kamenka degen Boğurça olsun degen yerlerde alıp öyle qırımtatarlarıñ ziyadesinen yaşağan yerlerde alıp böyle içki satılma meselesi hiç bir şekilde tabi doğru degildir. Ve asıl olğan şey anda satqan adamlar da bizim milletten olğan adamlar olsa, tabi o da daa da böyle bizni ne ete, kerçekten böyle açuvlandıramı deyikmi, qasvetlendiremi deyik, ne aytsaq doğrudır bu meselede. Ve böyle vatandaşlarımız bar ki, onlarnıñ gönülleri buna rahat olmay. Bunı nasıl biz çözecekmiz? Mına, müftiyatnıñ çalışmaları kösterildi ve sizge açıqça aytayım, mına, O sıfırdan başlayıp, mına şu anda bizde Qırımda bütün camiler çalışa, camilerde insanlar çoq kele ve yavaş-yavaş bu birden olmay, yani yıllar boyunca buna alıştırıldı ve biz ne qadar dinge yaqlaşsaq, biz ne qadar dini daha da ziyade ögrensek, bilsek, o vaqıt bunlardan da vazgeçecekmiz. Meni quvandırğan başqa bir tarafı bar, Mına, biz mında öz qıymetlerimizi laf etemiz. Qıymet degen vaqıt, bazı taraflardan men kerçekten baqasıñ, belkim din adamınıñ bunı aytması tekrar yañlış ola bilir, müftiyatta çalışqan adamnıñ belkim aytması yañlış olur. Ne içün? Çünki özüni maqtağan kibi bir durumğa tüşesiñ endi. O, öyle degil, amma baqamız vaqıt, mesela, til meselesinde tekrar bizim sıqıntılarımız bar degenden kerçekten de insanları oğa alıştırmaq tırışmaq kerekmiz. Yapılacaq çoq işler bar. Bunıñ yanında, ne bileyim, işte, bizim kültür meselesinde, medeniyet meselesinde, kerçekten de, işte, muzıka olsun, başqa şeyler laf etemiz, anda da öz problemalar bar degendeyin, eñ ziyade, maña köre, inkişaf etken din tarafımız, çünki kerçekten bu yıllar içerisinde o qadar camiler, o qadar cemaat ve quvandırğan bir tarafı bar, Nedir? Mına, şöyle bir adamlarımız, endi bu adam telefon açtı, belli ki, belli bir yaşına keldi, o bunı qasvetlene, çünki eñ, böyle, nasıl deyim, yaman demeyim de, eñ böyle qıyın devir, işte, onların deviri. Onlar bu kommunizm degen vaqıtlarda yaşadılar ve bu şeylerge böyle qıymetli bilmeyler. Şu andaki yaşlarımız, bilmeyim, endi er kes öz müitine köre belkim bir qıymet kese, amma yaşlarımızğa baqamız, şu andaki yaşlarımız kerçekten pek ziyade avuşa bu taraftan, Belkim, daa o qadar namazğa, belkim, başqa farzlarğa böyle uzaq bir qalsalar da, içki meselesinde şu anda, men episi demeyim, amma böyle bir yaş gruppalarımız bar ki, kerçekten içkige, bunıñ yanında alıp da, bilmeyim, sigaretke qarşı böyle çıqqanlar bar. Kiçkene balalar bar, Yani, laf etkeni vaqıt ne sigaret dey, ne içki dey, ne içün? Çünki men tatarım dey, böyle barıp baqasıñ, böyle şaşmalaysıñ, demek ki, bazı qıymetleri o vaqıtta biz qazandıra bilemiz. İnşallah, vaqıt kelecek, çünki bizim ne yapa bilirmiz degen şeyge kimsege zordan bir şey yapıp olamaymız. Din boyunca da zordan kimsege bir şey böyle yapıp olamaysıñ. Yani, Er kes ayağını yorğana qadar uzatasıñ, ketip te bizim alıp bu adamğa işte er şeyni zakon boyunca yapqan soñ bir şey de aytıp olamaysıñ, o, o bar. Amma mındaki cemaatın baqışı, cemaatın faaliyetleri bazı vaqıtlarda pek faydalı ola bile. Bunıñ yanında da men dua etemiz öyle adamlar içün, yavaş, yavaş, yavaş işte yaş neslimiz böyle mında Qırımda, öz toprağımızda yetişse, vaqıt keçse, dua etemiz inşallah, Bu gidişatnen ketsek, inşallah bunlardan da vazgeçecekmiz, çünki şu anda baqasıñ ki, yani eski vaqıtlerde, bir misal bunen alâqalı, meselâ, toylarnen alâqası, eski vaqıtlerde bir raqısız toy yapılsa, o qadar bir aleket, kimse añlamay, ne yapmay edi, amma şimdi, Allahqa şükür, yavaş-yavaş insanlar endi añlamağa başlay. Ebet, çoq, ebet, deñişmeler bar, biz onı köremiz. Biz de bazı şeylerni aytmadıq, seyircilerimizge ilân etmek kerekmiz dep tüşünem, Raim oca, çünki bu vaqia yaqında olıp keçti ve çoqsuları da haberi yoq. Raim oca yaqın bu ay içinde Qırım musulmanları diniy idaresiniñ şurasınıñ tarafından müfti muavini olaraq seçildi. Bu sebepten, Raim oca, biz sizni hayırlaymız, bütün işleriñiz muvafaqiyet olsun ve hayırlı olsun dep deymiz. Elbette, hayırlı olsun. Daa bir, aslında, müim bir vaqia olıp keçti. Men bilesem, bu bütün bizim Qırım musulmanları içün pek müimdir. Çünki, yani, endi bir yıl devamında Halq medresesi adlı güzel bir böyle proyekt teşkil olundı. Qırım musulmanlarınıñ diniy idaresi. Teşebbüsi ile ve Raim ocamız mına bu halq ve Ayder ocamız bu qalq medresesini alıp barmaqtalar ve insanlarnı oqutalar o medresede. İşte, keliñiz şimdi bu daa bir levhanı baqayıq ve bu halq medresesi aqqında güzel bir malümatnı alayıq. Buyurıñız. İnnemâ tunziru men itteba'az-zikra ve haşiyar-Rahmanu bil. Arap urufatı, diniy dersler ve qırımtatar halqınıñ milliy, diniy, urf-adetleri, bu bilgilerni ögrenmege istegenler içün Qırım musulmanları diniy idaresi Qalq medresesi adlı kurslarnı teşkil etti. Er bir istegen dindaşımız bu yerge kelip, Diniy bilgilerni ala bile. Üsein İbadlayev Quran-i Kerimni oqumağa ögrenmege arz ete. 82 yaşına baqmadan diniy bilgilerini arttıra ve hidayet yolunda milletine hızmet etmege istey. Bu kurs başlağanda men eşittim, demek, şerigim bar edi, oğa da ayttım, barabar barayıq dedim. Ögreneyik, çünki tecvidmen üyreteler. Biz endi bayağı yıllardan berli endi men Mirnovskiy selsovetniñ mollası sayılaman. O yerde endi episi nelerni ötküzemiz degen dine, a tecvidmen oqamağa bilmey edik. Endi mına 28-nci yanvardan berli bu yaqqa qatnaymız. Mına bayağı şeyler üyrendik. Sağ olsun ocalar, bek yahşı derslerni alıp baralar. Timur Reşat oğlu bu derslerge Belaya Beş qasabasından qatnaşa. Bu kurslarğa kelgeninen, arap urufatını bilmey edi, şimdi ise arapça oqumağa ögrene ve büyük meraqnen iç bir dersni qaçırmay. Keçken yılı, bir yıl evelsi, bizim din cemiyetimiz meni çağırdı ve dedi, İstemeysiñmi Qorannı ögrenmege? Endi bu kurs açıldı Settar camide, men de özümce dedim, baracam dedim. Men Qorannı bir şey bilmedim, bir arıfnı oqumağa bilmedim. Sağ olsun ocalar, din idaremiz sağ olsun mına açtı o kurslarnı, güzel camide oquymız. Ne qadar mana bu bir yılğaçı arapnı tilini yendim degen kibi endi yavaş-yavaş oquymız. Edem ağa İsmailov ise ocalarnıñ bilgilerinen faydalanıp, Quran-ı Kerimniñ ayatlarını hatasız oqumağa ögrene. Raim oca talebelerine peyğamberler ayatını, muqaddes Qurannı, Doğru oqup, teren manasını añlamağa ögrete. Talebeleri ise bu derslerniñ qıymetini añlap, öz minnetdarlığını bildireler. Öyle oldı, amma yürekten biz temiz oldıq. Biz bunda keldik ilimler almaya, doğru, niyetimiz doğru oqumaya. Biz keldik Vetana. Vetana kelsek temiz olacaq. Biz bunda kelip temizlenip, Dalap etip, bütün söylegen lafların ocan ağızından alıp da, ilimlerin bütün doğru aytmaya dalap ettik da. Nu, Raim oca bize bek balaban adam. Sağ olsun Raim oca, yahşı ögretti bizi. Bütün cuma künlerde cemaattan, cemaatlar sorağanda, bilgiñ olsa, doğrusını aytıysıñ. Bütün neleri, episi, episi anda kerek oluy da. Episi ögümize çıqtı da. Derslerni Qırım musulmanları diniy idaresiniñ din ocaları, İslam aq-uquqlarınıñ magistri Ayder İsmailov, ilâhiyat din ilimler magistri Raim Gafarov alıp baralar. Ocalar İslamnıñ şartlarını ve qırımtatar halqınıñ asırlar devamında tiklenilgen adetlerini tafsilâtlıca tarif eteler. Halq medresesi 2019 senesi Yanvar ayından çalışıp kelmekte. Dersler Seytsettar kompleksiniñ sınıflarında keçirile. Yüzge yaqın insan bu derslerge qatnaşa. Dersler aftada eki kere, çarşenbe ve cuma aqşamı künleri keçirile. Oquv qırımtatar tilinde bedava keçirile. Mından çıqqan adam, aytqanım kibi, bizim Hanefi mezhebi boyunca, Maturidi itiqadında ve örf-adetine bağlı bir şekilde, yani mezun olacaq, inşallah. Biz bu qıymetleri, bizim mında qırımtatarların diniy añlayışı ve diniy qıymetlerini, tabiy ki, onlarğa bermege tırışamız. Raim oca aytqanına köre, şimdiki vaqıtta Qalq medresesi kursları Bahçisaray, Aqşeyh, Saq rayonında ve Kezlevde açıldı. Qalq medresesi leyhasınıñ esas ğayesi, bu din saasında mütehassıslarnı azırlamaq. Tamam bu şahıslarğa kurslarnıñ neticesinde şeadatname berilecek ve olar tek ailelerinde degil de, camilerde ve dualarda milletimizge teren diniy bilgilerni ögretmege ve aşlamağa imkânları olacaq. Maşallah, kerçekten de büyük bir iş yapasıñız. Böyle halq medresesi büyük bir faaliyetni yapmaqta bir yıl devamında. Ve böyle sualim peyda oldı, Raim oca. Köremiz ki, mına siz üç yüzden ziyade imamlarıñız bar, yani olarnı er ay toplantılar keçiresiñiz Müfti bey ile beraberlikte. Bu qadar insannı, yani bu insannıñ yolbaşçılıq yapmağa insanlarğa, köremiz ki, o insanlarnıñ arasında esli-başlı insanlar da bar ve yaşıñız farqlana o insanlarnen, amma bunen beraberlikte kene de olarğa ögretesiñiz. İşte, ne qadar zor ya da qolaymı bu iş? Raim oca, bağışlarsıñız, bu sualge cevap bermezden evel vatandaşımıznıñ telefon bağı bar, qabul eteyik. Buyurıñız. Elbet, buyurıñız. Alo. Buyurıñız. Alo. Selâm aleyküm. Aleyküm selâm. Aleyküm selâm. Diñleymiz sizni. Sofram, istediğim bir sualim var, istediğim soramaya, bu şimdi yeni yıl gelip turur. Mümkün bu musulman halqına sofralar donatıp, yolkalar donatıp yeni yılnı qarşılama mümkünmi? Çoq sağ oluñız sualiñiz içün. Kerçekten de pek aktual bir sual, çünki mına şimdi Yañı yılğa kirmek, ebet, kirmektemiz ve köremiz ki, etrafımızda bu çan terekleri yaraştırıla, insanlar azırlıq köreler. İşte biz de bu cemiyetniñ arasında yaşap kelmektemiz. İşte biz, musulmanlar olaraq, Yañı yılnı qayd etmek mümkünmi ve mümkün olsa nasıl şekilde, yasaq olsa, ne içün yasaq diye buyurıñız. Endi din boyunca baqqanımız vaqıt, kerçekten de, yani Hazreti Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemniñ biz musulmanlarğa belirtkeni hadiste keçe eki tane bayram dep ayta, bu da Qurban bayramı ve Ramazan bayramı. Lâkin bunıñ yanında başqa bayramlarımız da bar, o da nedir? Cuma bayramı, meselâ, pazartesi künü biz oraza tutamız, ne içün? Çünki Hazreti Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu künde dünyağa kelgendir. Endi Yañı yıl meselesi, tabi Yañı yıl meselesi o biznen alâqalı bir bayram degil, yani milletnen alâqalı. Lâkin bizim yaşağımız bir müit de müim, yani biznen yaşağan adamlar nasıl ki bizim bayramlarımızğa sayğı köstermek kerek olsa, biz de o şekilde onlarğa sayğı kösterermiz. Lâkin mında başqa bir mesele, sorulğan sual, alıp da bir musulman, bir qırımtatarı alıp, meselâ, bu narat ağacını deyler, e, doğrumı, onı, onı alıp da ketirip, anda öz evinde bunları yapması, ondan sonra kelesiñ, meselâ, aynı şekilde Fontan olsun, Akmeçit olsun, öyle bir qırımtatarlarnıñ çoğunlıqla yaşağanı maallerde sabah kelesiñ, baqasıñ ki, magazin, işte, dükkan bom-boş degende, ne içün er şey satıp aldılar. Salütlar. Salütlar, onıñ, onlar, bunlar degen şeyler. Er vaqıt men aytam, yani o qadar aqça kete oğa, alıp da bu adamlar tüşünmeleri kerek, kerçekten qıymet degen şey, eñ başta men aytam, öz qıymetlerini bilmek kerekmiz. Aynı şekilde adam işte Qurban bayramında yapsa, alıp da Peyğamberniñ yaşayışını añlatsa, alıp da bir qurban çalsa degendayin, o vaqıt aytılır. Amma alıp da öz bayramına bir şey yapmayıp, ondan soñ da bu bayrama bu qadar qıymet köstermesi, o, endi er kesin tüşünmesi kerek. Yasaq degen şey, yasaq degen şey, aytqanım kibi, alıp da yañı yılnı bir şekilde qarşılamaq yasaq degildir, çünki bilesiñiz, müslümanlar bile alıp da öz yılları bar, mına hicret oldı, ondan soñra insanlar toplandı, dediler ki, bu hicrettir. Amma müslüman ne tüşünmesi kerek, bir yıl keçti, ne yaptım, ne yapmadım, amma bunıñ yanında kerçekten de bu yañı yıl keldi, bir kerçek bar etrafımızda, onı da biz işte o köznen baqamız. Müslüman adam, yani ketken vaqıtqa aslında bir kederlenir ve ne yapqanına ve planlar qurması içün bu vaqıtlarnı bilmek kerekmiz. Biz bütün de böyle, a, qarşı çıqamız, işte böyledir, böyledir degen şey yoq. Ne içün? Çünki bu künlerde, meselâ, rahatlıq künleri olacaq. Ne güzel, müslüman o künlerge de qullanması kerek. Amma ketip te, alıp da bu meselelerden dışında bizim öz qıymetlerimizi, mına, gece-kündüz çalışamız, öz qorantamıznen oturmağa vaqıt da yoq, eñ azından o vaqıtta beraber oturıp, Ketip te alıñız, açıñız, peyğamber hayatını añlatıñız, qırımtatar tilini añlatıñız, ne bileyim, soy-soplarına barıñız, çünki onlara da barmağa vaqıt yoq. O taraftan biz bu vaqıtlarnı tolu bir şekilde toldurmaq kerekmiz, faydalanmaq kerekmiz, başqa bir şey degil. Rahim oca, bizde daa bir Daa bir bağımız bar, telefon bağımız. Keliñiz, qabul eteyik. Buyurıñız. Alo, diñleymiz sizni. Telefondan biraz uzaqça turıñız, çünki siz televizornı eşitesiñiz, biz de yaramay eşitecemiz siziñ sualiñizni. Şimdi buyurıñız. Ağnadım, ağnadım, ağnadım. Raim oca bir lafım bar edi. Buyurıñız. Alo. Diñleymiz sizni, buyurıñız. Selâm aleyküm. Aleyküm selâm. Aqşam şerifiñiz hayırlı olsun. Cümlemizge, bu sağ oluñız. Etet Raim oca bir etet, etet, lafım bar edi. U etet, Qırım, qırımtatar lafında laf etkende Alo, alo. Buyurıñız, biz Devam sizni etiñiz. eşitemiz. Buyurıñız, vaqıtımız kete, lütfen. Bağımız üzüldi, afsus ki. Bağımız, afsus ki, üzüldi. Sayğılı seyircilerimiz, sizge ricamız olacaq, telefon açqanıñız vaqıt, sualleriñiz olsa, tezce olarnı ilân etiñiz, aytıñız, çünki bizim vaqıtımız az qala ve subetimizge de vaqıtımız qalmay. Endi Zenifeniñ sualine qaytamız. Qaytamız menim sualime, elbette. Mına bu müftiyatta böyle balaban bir faaliyetni alıp barmağa ne qadar qolay, qıyın? Bilemiz ki, mına soñki vaqıtları, işte, Çoq insan dinge ıntıla, yani hidayet yolunda böyle ibadetlerni yapmağa tırışalar ve amma bu doğru yolnı seçip almaq eñ müimdir kerçekten de. Yani yañlış böyle bir yollarğa adaşıp insanlar ketmesin diye, işte mına bu. Bir aqıntılarğa Ebet, ketmesin diye. aqıntılarğa qoşulmasınlar bizim yaşlarımız diye, işte bu yöñelişte ne ayta bilesiñiz bizim yaşlarımızğa? Endi qartlarnen çalışmaq, yaşlarnen çalışmaq degen şey, eñ başta çalışmaq kerek, çalışmaq kerek, añlatmaq kerek. Añlağanı olur, añlamağanı olur, amma bizim vazifemiz bunları bir şekilde alıp barmaqtır. Qolaymı, qıyınmı degen şey, er şey müitke bağlı. Men er vaqıt buna böyle diqqat hususen çekem. Bizden büyük yaştaki adamlar bar, bizden küçük yaştaki adamlar bar. Özümiz er şeyge böyle çapqalasaq, özümiz bir şey yapmağa tırışsaq, hata da yapa bilemiz, başqa şey de yapa bilemiz, bu insanlıq halı degendeyin. Amma bizde, mına, müftiyatqa keldim, müftiyatta çalışqanımızdan soñ, yani kerçekten de böyle güzel bir müit bar, güzel bir taqım bar, er kes yardımcı ola, amma öyle umumiy, ususiy böyle bazı sualler olğanı vaqıt, işte, biz aslında Müfti beyniñ aytqan sözünden tışarı çıqmaymız, onıñ da tecrübesi bar müessiselerde, o bizge Yardımcı ola, köstere, biz endi aytqanı yolda bir şekilde areket yapmağa tırışamız. Mına bu halq medresesi de aynı şekilde peyda oldı, çünki bir laf etken edik, Müfti bey çağırdı meni, dedi ki, böyle bir şey, yani bir medrese yapmaq kerek, tüşüniz nasıl olacaq falan filan, işte Seyit-Settar kompleksi de qullanıñız degen şey. Ondan soñra biz de o lafqa köre areket yaptıq ve bereketli oldı, işte adamlar keldi, Baqmadıq yaşına, çünki bizim niyetimiz, endi büyükler bar, küçükler bar, bizim niyetimiz de, işte, bir til tapıp da, onları bir şekilde ögretmek. E, bazılarınıñ belkim canı da ağırtqanımız ola, bazı vaqıtlarda da belkim bir yerde derler ki, belkim haqsızlıq yaptıq ya da yañlış bir söz aytmamız mümkün. O, insanlıq hali degenden, amma umumiy olaraq baqqanımız şey, baqamız ki, ne bar, anda biz öz qıymetlerimizi Onlarğa bir şekilde alıştırmağa ve ögretmege tırışamız. Biz episini bilemizmi? Yoq. Bazı vaqıtlarda bu qartlar kele, bizge aqıl bere, ögrete, dey ki, yoq, Raim, eski vaqıtlarda böyle bar edi, biz de başımız üstünde dep, onları diñleymiz. Biz, Peyğamberniñ aytqanı kibi, büyüklerge sayğı, küçüklerge sevgi yapmağa tırışmaq kerekmiz. Raim oca, bu Halq medresesi leyhası Siz ve Ayder oca İsmailovnen beraber yapqan leyhañız Seyit Settar camisinde ve Aqmescitniñ merkezinde keçe. Amma Qırımnıñ başqa köşelerinde planlarda barmı ya da endi yapılamı bu şeyler? Endi yapılmağa başladı. Aytılğanı kibi, endi anda da aytıldı, endi bizde Cürçi rayonında olsun, işte, Bağçasarayda, bu Aqşeyhte, Bunıñ yanında da aynı şekilde şu anda bizden Seyitler rayonı alıp da mına Qurman tarafına aynı şekilde qatnay ve başqa yerlerde de böyle yavaş-yavaş endi başlandı bu meseleler. Ocalarımız zaten, imamlarımız er yerde böyle derslerni bermege tırışa. Bu sistemniñ bir farqı bar, yani normalde kurslar alıp barıla camilerde, mında bizde nasıl olacaq, bir sınav olacaq, Sınav olğandan soñ, onı bitirgen adamlar bir alıp da name alacaqlar, bir diploma alacaqlar ve bu diplomaya köre ondan soñra bir areket yapmağa ve öz köylerinde hizmet yapmağa başlaycaqlar. Yani qayda olurlarsa olsun, biz isteymiz ki, onlar anda azırlanğandan soñ, biz alıp, ondan soñ onları mında sınavğa keçirecekmiz. Bunıñ yanında özlerimiz de baramız, mına Ayder ocanen beraber Cürçige bardıq, aynı bu kurslarğa qoşuldıq. Bir kün dersni biz berdik ve andaki adamlarnen tanış oldıq, onlarnıñ da suallerine cevap bermege tırıştıq. Öyle, inşallah, böyle hayırlı bir şekilde, çünki şu anda halq medresesinde oquğan ve endi öz köylerinde imamlıq yapmağa başlağan böyle cumaları keçirgen adamlarımız bar. Maşallah. Maşallah, pek güzel. Maşallah, kerçekten de güzel bir şey. Allah qolay ketirsin sizge işiñizde, yardımcı olsun ve talebeleriñiz çoq olsun deyik. Kerçekten de faydalı olsun milletimizge, çünki bu yerge kelgen insanlar aslında. Soñ em özleri, özleriniñ şahsiy hayatında kerekli bilgiler, em de, yani yaş nesilge aşlaycaqlar, torunları var, evlâtları var. Yani em de, men bellesem, böyle dualarğa qoşulğanda, o yerde de öz bilgilerini köstere bileler, oquya bileler, doğrumı? Tabi, tabi. Yani er taraftan işte hizmetke insanlarğa onların diniy isteklerini, diniy böyle ihtiyaclarını yerine ketirecek adamlarnı böyle alıp da hazırlamağa tırışamız. Qırım'ın er tarafından da bizge mında nege kele, Seytsittarğa em, meselâ, bu bizim Kirovskiy rayondan işte kelgenler bar, bunıñ yanında başqa cür kişiden kelgenler bar, Bağçasaraydan kelgenler bar, episi kele. İbrahim oca, bizni, bizim nevbetki levhamız hazır. Amma Siz bu aqqıñızda bazı şeyler, Evet, meraqlı şeyler böyle güzel añlatqan bir insanlar bar. sürpriz azırladıq sizge. Yani Zaten bugün şaşırıp oturamız mında. Aslında bizim mühbirimiz Sabriye, elbette, sizni tanığan insanlarnen qonuştı ve böyle azçıq olsa da malümatnı topladı. Keliñiz, ep birlikte seyir eteyik. Buyurıñız. Raim oca Gafarovnı çoqtan men bilem. İlâhiyatın bitirgen bir şahs, güzel bir ocamız, Müfti beyniñ yardımcısı, bek aktiv iştirak etken ocamız. Men onı tanıyım şahsı, misal içün, vatanperverli bir insan kibi. Yaşlarğa nasiat etken, güzel fikirlerini yaydırğan, Vatannı seviñiz, dininizi seviñiz, milletin menfaatını qorçalañız dep, böyle bir insan bilem onı ve pek çoq yaşlarımız ondan örnek alıp, onı sevip sayıp, Onıñ peşinden kiteler. Raim ocamız Qırım musulmanları diniy idaresi tarafından ilk yollanılğan talebelerdendir. O yerde İmam Hatip mektebinde oqudı, ilâhiyat fakültesini ve magistraturanı qorçaladı. Ve bu talebelik yıllar içerisinde türkli, türkiy cumhuriyetlerden kelgen talebeler arasında universitette aliy bir şekilde qırmızı diplomanen teologiya, ilâhiyat fakültesini bitirdi. O yıllardan başlap Raim ocamız Em sportiv faaliyetlerde olsun, em ilmiy faaliyetlerde olsun, em iş ayatında olsun aktiv bir ayat yaşay edi. Atta Afrikağa birinci barğan qırımtatar iş adamlarından da sayıla Raim ocamız. Ve Vatan Qırımğa qaytqandan soñ 20 yılğa yaqın Raim ocamız aktiv bir din hızmetini alıp bara. Qırım'ın bir çoq bölgesinde halqımız tarafından, din ocaları tarafından tanınmaqta ve Raim ocamız em ilmiy cietinden, em diniy hızmet cietinden özüni er bir imam, er bir molla, er bir din rehberi nasıl olması kerek olğanını bizge er eñ güzel bir şekilde öz icraatlarınen, öz hızmetlerinen köstermektedir. Raip ocam endi özüm Aqşeyh rayonında Kavulnik köyünden. Kelgen özümizniñ qolundan çıqqan baladır, talebemizdir. Ana Türkiyege oqutıp ciberdik. Ebet, milletimizge şimdi mında da qatnaşıp, köp şeyler ayta, köp şey işlerini tutıp alamız. Halqımızğa, milletimizge dep mına özümiz etip, şu işlerni pek yahşı alıp bara, pek yahşı. Oğlum deycekmen de, ebet, özü qolundan tabile çıqqanlar. Şükür, yahşı işlerni alıp baralar. Pek yahşı. Er balalıqtan berli men er vaqıt özüme bir öz ağa istey edim ve Allahu Teala menim dualarımnı qabul etti ve 2008 senesi men Raim ocanen tanıştım, Türkiyede bu Bursa şeerinde. Allağa biñlernen şükürler olsun, o maña bütün ağalığı o yapa. O adamnı bir tarif etmege başlasañ, vaqıt yetmez, çünki o gerçekten, kerçekten öyle pek samimiy ve yahşı bir insandır. Onıñ yaramay taraflarını men bilmeyim, çünki körmedim bir vaqıt. Kerçekten bütün işlerde, bütün şeylerde samimiy, işler olsun, bütün böyle zevqlı olğan vaqialarda er vaqıt samimiy, dürüst bir insan. Raim ocamıznı çoq yıldan berli tanıyım. Ebet, çoq ürmetli, böyle mühterem bir ocamızdır. İmamların başı, ocaların ocası. Hizmetlerini köremiz, areketli, kerçekten, em din saasında, em diger saalarda, yani halq içün, millet içün, musulmanlar içün areket köstergen, çaba köstergen bir adamdır. Allah kendisinden razı olsun. Aynı zamanda Raim ocamıznıñ çeşit türlü böyle şiirlerini yazğanını köremiz. Çoq güzel bir şairdir kendisi, Allah razı olsun. Çoq meraqlı şiirleri Vetan aqqında, millet aqqında böyle kerçekten çoq meraqlı. Yani Allah kendisinden razı olsun. Raim oca adından sorasaq, men bu adamnı endi tanığanım bir on yıl oldı. Bir Nushası yoq, ter-temiz adam. Er vaqıt bir iş olsa, bir sual olsa, telefon arqalı, lüboy arqalı cevap bere, tola cevap bere. Haberleşemiz. Mında kelemiz, körüşemiz. Bek güzel adam. İşte, körgeniñiz kibi, sayğılı seyircilerimiz, Raim ocamıznı tanığan insanlardan biz qonuştıq, subetleştik ve böyle güzel bir, yani, fikirlerni aldıq. Kerçekten de, Raim oca, Alla qabul etsin deymiz yapqan faaliyetiñizni, çünki bu insanlar da siziñle beraberlikte bu işni, yani hidayet yolunda işni devam etmekteler. Şimdi, sayğılı seyircilerimiz, bizim rejissörımız bu levha devamında bir çoq insanlarımız telefon açqan, bizge rejissör haber etti. Afsus ki, biz olarnı episini qabul etip olamayıq, çünki daa bir çoq mevzularımız bar qonuşılacaq. Vaqtımız Amma, az. ebet, vaqtımız pek az, siz bizlerni bağışlañız, amma siziñ sualleriñizni bizim mühbirlerimiz yazıp ala ve şimdi bu suallerni biz Raim ocamızğa ilân etecemiz, aytacamız. İşte, böyle bir sual keldi, Raim oca. Yani dualarda qaç tane Tebareke oqumalı? Birmi, ekimi? Endi bizde adet boyunca baqqanımız vaqıt, adet degeni dine bağlı, çünki bilemiz ki, Hazreti Peyğamberniñ sallallahu aleyhi ve sellem böyle bir rivayeti bar, dey ki, meselâ, Mülk suresi azaplardan qorçalar dep buyura. Onıñ içün bizlerde, eger köz aydın duası olsa, daa ziyade Nebe suresi oquna, çünki Nebe haber demek, inşallah er vaqıt böyle hayırlı haberler olsun dep. Amma insan ölgeni vaqıt Mülk suresi oquna. Onıñ içün bir kere onıñ oqunması yeterlidir. Çünki aynı şekilde de bazı hadisler bar, işte insan kömülgeni vaqıt eñ azından bir Mülk suresi qadar anda yaqınlarınıñ oturması kerek olğanı buyurıla. Onıñ içün bir kere oqulması yeterlidir. Nevbetteki sual Sudaqtan keldi. Sudaqtaki insanlar soray ki, bu halq medresesi Sudaqta ne vaqıt çalışmağa başlaycaq? Endi öyle niyetimiz bar, Sudaq meselesinde bizde anda Mustafa ağamız bar, anda o çalışıy. Onen laf ettik, anda kerçekten bizde ocalarımız bar, aliy oqul oquğan imamlarımız bar. İşte onları bir arağa ketirip bu meselege eñ yaqın vaqıtta başlaymız. Onda niyetimiz bar. Raim oca, sağ oluñız. Daa bir sualimiz şimdi keldi bizge, yani rejissörimiz ayttı, qırqlamalarnı dualarda bağışlamaq mümkünmi ya da yoq? Qırqlamalarnı dualarda bağışlamaq mümkün, o bizde bağışlana. Lâkin mında men qısqa bir şey aytayım, mına endi duada olğanımız vaqıt bir Quran-ı Kerim bar. Quran-ı Kerim endi Allah'ın sözü. Bunıñ yanında alarlar ki, bizde Tesbih Quran degen bir Quran çıqaralar ve meselâ Tesbih Quran ya da bazı vaqıtlarda Kenzül Arş başta onları bağışlatıp, ondan soñra qırqlamanı bağışlatalar. Bu, mence, yañlıştır. Ne içün? Çünki qırqlama da 40 kere Yasin-i Şerif oqunğan. Yasin-i Şerif de Allahu Taalânıñ sözüdir, Qurannıñ yüregidir. Onıñ içün eñ başta işte hatim keter, hatimden soñra qırqlamalar bağışlamaq kerek. Ne barsa, ondan soñra bağışlanır. Añlaşıldı. Çoq sağ oluñız. Endi bizim levhamızda olğan bazı sözlerge Meraqlı, keçsek, meraqlı meraqlı fikirler Raim oca, eşittik. Remzi ocamız ayttı ki, siz Afrikada çalıştıñız. Ne yaptıñız anda? Aytqanıñ kibi doğru, biz Türkiyede oquğanımız vaqıt, o da anda oquy edi, oğraşa edik. Endi köyden, kerçekten biz Aqşeyhte, köyde anamız, babamız anda, o vaqıtlar böyle, bilesiñiz, qıyın yıllar edi. Yani ticaret işleri. Mecbur bazı şeylernen oğraşma, ticaretnen oğraşmağa başladıq ve qısqa bir şekilde vaqtımız az. Barıp da bu Cenübiy Afrika deylermi, işte anda firmasını açqan birinci qırımtatarı menim. Ve bir yıl anda, 2009, on senesi anda qaldım ve olmadı, olmadı, tabi er şey nasip degende Allahtan, ondan soñra. Kene de Vatanğa qayttıq, çünki, aytqanım kibi, başqa Qırım kibi bir yer yoq. Qayda bararsız, men dünyanıñ er tarafını kezdim, onıñ içün bunı açıqça ayta bilem, yani ne qadar güzel körünse de, öz Vatan, öz Vatan. İşte, Misfer ocamız da şiirler meselesinde öyle bir qaç kelime aytıp keçti, biz de onı aytmasaq olmaz. Kerçekten, Raim oca, siz endi qırımtatar edebiyatı içinde bir meşur bir şair desek mümkün, çünki öyle manalı şiirler yazmaq qayerden, bu duyğularnı qayerden alasıñız siz? Men er vaqıt aytam, bu sualni soraylar, mında Qırımda yaşağandan soñ bundaki yerni, bundaki Avanı, dışarığa çıqqan vaqıt sabah çıqasıñ, yani şiir yazmaq mümkün degil aslında. Çünki köresiñ ki, Alla bizge bu qadar nimetler berdi, bu Vatan kibi başqa bir Vatan yoq ve bu Vatan menim Vatanım. Ve kerçekten o böyle, bilmeyim, belkim soyları da bar edi, çünki bizde qorantada bazı adamlar şiirler yaza özlerine köre, amma men de aynı şekilde yazam ve böyle özümi pek balaban böyle bir şair ya da bir şey şu anda bir körmeyim, daha çoq şey çalışmaq kerek. Kene de nege bağlı, Müftiyatta çalışqanımız içün anda böyle yaş balalar bar, işte, bizim dostlarımız bar. Onların, işte, fikrinen, onların, işte, yardımınen İsmail degen bir bala bütün bu videoları, internette barğan videolarnı bir şekilde, işte, yardım ete, onları o yapa. İnternetke qoydıq, baqtıq ki, işte, 12 biñ, 13 biñ böyle baqqan adamlar bar, begengenler bar, pek kimse de böyle yamanlamay degendeyin. Onıñ içün o işnen oğraşmağa başladıq. Men uzun vaqıttan beri yazam. Mına, balıq suda olğanı vaqıt belkim suvnıñ qıymetini añlamay. Onıñ içün bazı yaşlarımız bu Qırımda doğdı ve mındaki qıymeti belkim añlap olamay dep, bizim vazifemiz bir tek sadece dini añlatmaq degil, bunı da degil, bunı da añlatmaq kerekmiz. Ne içün men kiçkene yaşta Qırımdan uzaqta yaşamağa başladım ve asretlikniñ ne olğanını bilem, gürbetniñ ne olğanını bilem. Ve mındakiler doğdılar, onlar bunları körmegenleri içün bir şekilde añlatmaq kerek. Ebet. Raim oca, şimdi şiiriyet mevzusına kene de birazdan keçerik. Şimdi daa bir sualimiz bizge kelgen. Yani men onı şimdi seslendirecem. Dualarda qırqlama ve Yasinni satıp almaq mümkünmi degen bir sual. Endi Quran, aytqanım kibi, keçenki de bunı biz evliliknen alâqalı, qız kelgeni vaqıt Qurannen kele. Men bunı da açıqlağan edim bir yerde endi. Amma Asıl olğan şey, anda bara, mollağa Qurannı bere, molla Qurannı baştan soñuna oquy, ondan soñra o Qurannen evge bara. Andaki bizim adetimiz neni köstere, bu qız keldi, Qurannı oqup özü oquması kerek ve o Qurannen endi temiz şekilde kele, oğa köre yaşayacaq dep öyle bir mana taşıy. Ebet. Endi bugüne bugün bizimkiler özleri oqumağa bilmegenleri içün başqanı oqutalar. Aynı şekilde adam öldü, evlâtları olğanı vaqıt onıñ amel defteri qapanmay, Quran oqumaq kerek ki, o bir dünyada şefaatçı olacağına rivayetler bar. Balalar oqumaq kerek, oqup olamay, mollağa barıp aqçasını bereler. Onıñ içün Allah qabul etsin dep aytamız, lâkin mında bir keskin bir mesele bar, onı da aytayıq. Yani onıñ belirli bir fiyatı, İşte men de onı belirli bir soracaqtım. meselesi yoq. O, köñülden qopanı deyler. İşte, istese, tabiy, o adam oquğanı içün, istese, oğa bir şey berer, istemese, bermez degende, imamlarımız da, mollalarımız da o şekilde degende çalışalar. Yani, bu ketip te böyle maña bu qadar borclandıñız ya da böyle bir fiyatı bar degen şey aslında olmaz. Olmaz, o şekilde, inşallah, Allahu Teala qabul maqbul, o da sadaqa kibi berer onı. Bugün pek çoq vatandaşlarımız telefon açalar, onıñ içün daa bir bağımız bar, biz onı qabul eteyik. Endi qabul eteyik, bizni sögerler seyircilerimiz, şimdi telefonlarnı qabul etmesek. Buyurıñız, diñleymiz sizni. Alo. Buyurıñız. Ne oldı? Eşitemiz sizni, buyurıñız. Sizge, sizge. Selâm aleyküm. Alo, alo, selâm aleyküm. Biz sizni eşitemiz, buyurıñız, studiyasıda. Anda başqa bir şey kete. Selâm aleyküm, aqşam sizge hayırlı olsun. Aleyküm selâm, sağ oluñız. Buyurıñız. Aynen men bizim endi qart adamlar eski pokoleniye degendeyin biz endi qart oldıq, amma dinden artta qaldıq. Çünki biz vaqtında yasaq edi camilerge barma, dualarnı ögrenme. Ana şimdi çoq sağ ol bildirecek edim Raim ocağa, çünki başqa da ocalar, olar işten soñ çapıp kelip, anı narodnıy cami derler, ne onıñ adına, adamlarnı Quranğa ögreteler, dualarğa ögreteler. Çoq sağ oluñız, zametiñizni elâl etiñiz. Alla sağlığıñıznı bersin de, daa öyle bir ne meraqlı ne eşittik, Raim oca zamunçı olğan eken. Onı da Evet, hayırlaycaq kerçek. edim, Alla qolay ketirsin işlerine. Uzun ömürler, çaslı vaqlı olmaq ümüt etsin. Amin, ya Rabbi. Sağ oluñız, Alla razı olsun. Cümlemizge Alla qabul etsin. Lâyıq kördiler Müfti beyimiz işte bu müfti muavinlik meselesini. Endi, tabiy, vazife istenmez berilir degen mesele, Allahu Teala da utandırmayıp onı bir şekilde, yahşı bir şekilde alıp barmağa nasip eylesin. Bu qadar maqtadılar, bu qadar söz ayttılar, dua yerine keçsin dep oturamız mında, inşallah. Amin, sağ oluñız. Ebet. Şiir meselesinde. Evet, şiiriyet meselesinde, Raim oca, bu mevzunı endi kene de devam eteyik. Aslında şiirleriñiz böyle bir acayiptir, kerçekten de, çünki bir çoq şiirleriñiz böyle Vatan sevgisine bağışlana. Ve mına bu Vatan sevgisini siz ne vaqıt is etmeye başladıñız? O şiirlerni men on beş yaşlarında yazmağa başladım yavaş-yavaş. O vaqıt kiçke-kiçke bir şeyler yaza edik, daha böyle ne tarafından. Pek de böyle pek qıymet bermez edim. Bir talay şiir yazdım, yani qayda olğanını da bilmeyim, çünki yazğandan soñ da o şekilde ne yapamız. Lâkin şu anda bir niyetim bar, bu Vatan haqqında bir cıyıntıq çıqarmağa inşallah. İşte, milletimiz körecekmi o şiirlerni? İnşallah, inşallah böyle bir çalışma bar. Ve qaydan ola bu Vatan degen Qırım, Vatannı sevgenden soñ er vaqıt aytamız, mına bir cezve bar. Cezveniñ içinde ne barsa tökken zahı to tökülir. Biz öyle yaşadıq, biz Samarqandda doğdum, anam-babam işlerini, er şeyni taşlap mına mında Qırımğa keldiler ve kerçekten Qırımda da beş yıl bir kiçkene bir közde yaşadıq. Bu mında nasıl qaytqanımızı, nasıl bu Vatannı böyle Sevgenimizni, milletimizni nasıl sevgenini biz kördik. Onıñ içün onı da bir şekilde o tilge kele. Yani o aslında bu bizim epimizniñ, men belesem, durumu. Ve onıñ içün onıñ haqqında yazmaq da qolay ola. Er kesniñ içinde o bar çünki. Raim ocamız, Raim ocamız öyle bir qısqa şiir içinde bütün Vatanğa, öz toprağına sevgisini o qadar tesirli bildirdi ki, işte men teklif etem, o şiirni beraberlikte seyir eteyik, diñleyik. Buyurıñız. Qırım bizim er şeyimiz. Raim Gafarov. Nedir ki Vatan, Vatanı sevmek, Yelniñ sesini añlamaq, Taşınen, toprağınen laf etmek, Küz yağmurunen ağlamaq. Saba küneşnen beraber turmaq, Gece yıldızdayın yanmaq, Tüşlerni bir tek Qırımda qurmaq, Onda yaşayıp quvanmaq. Deñizinen tatarca laf etmek, Başqa tilni o añlamaz, Bu avanıñ qıymetini bilmek, Millet Qırımsız yaşalmaz. Laf et Qırımnen, inan o tiri, Sevgi tolu ve ter-temiz. Qırım, dünyanıñ eñ güzel yeri, Qırım bizim er şeyimiz. Pek güzel şiir, sağ oluñız, Raim oca. Kerçekten de böyle tesirli, duyğulı ve Qırım ana Vatanımıznıñ böyle dülberligini, sevgini is ettire ve böyle acayip Bu duyğular yekâne şiir peyda degil, ola. Raim ocada. İşte Tek arzum Vatan şiiri de pek güzel Pek olıp tesirli ve çıqtı. pek güzel Bizim oldı. Bizim programmamızğa proyektimizniñ, başlanğan. evet, başlanğıç adımı olaraq desek, yañlış olmaz. Bu Tek arzum Vatan şiiri. Aslında, bilesiñizmi, bir çoq bizim teleseyircilerimiz soñ bizge muracaat ettiler, bu şiirni kim yazdı diye soradılar ve biz Bizim Raim oca Gafarov diye cevap bergende şaşırdılar kerçekten de, çünki bu qadar professional bir şekilde yazılğan, güzel böyle. Men bellesem, bizim yaş neslimizge bu siziñ endi ne ise, niayet cıyıntığıñız çıqsa bu şiirlernen yaş neslimizge güzel bir şiirler olur ögrenmege, mekteplerde olsun, yani ailelerde olsun. İnşallah o künlerni körermiz. Bu şiirler sırasında Raim ocanıñ güzel bir şiiri bar. O şiirge Haytarma ansambli yır Ebet. yaptı. Ve Noman Çelebicihanğa, bizim birinci saylanğan müftimizge bağışlanğan. Raim oca, bu ğaye nasıl keldi sizge? Onı aytmasam da olmaz. Menim, menim isim de bar, azçıq olsa da, amma bar. Ayder, Ayder bey de bizi bu işke öz issesini qoşqan edi aslında, sayğılı seyircilerimiz. Yani mevzu bu Noman Çelebicihanğa bağışlanğan böyle Şiirni yazğan ediñiz. Qaç yıl evelsi? Eki yıl evelsi. Eki yıl evelsi. Eki yıl evelsi, elbette, bu şiir yazılğan edi ve Haytarma ansambliniñ solistleri, yırcıları bu şiirge, ya bu sözlerge yır. Yani yazdılar, yırladılar. İşte, O mesele, mına, şimdi siziñ aytqanıñız Tek arzum Vatan şiiri olsun, bunıñ yanında Numan Çelebicihannen alâqalı o yır olsun. Nasıl ola, kerçekten de, mına, sadece menen bağlı bir mesele degil. Tek arzum Vatan meselesini, mına, siz buna eñ balaban sebepçi oldıñız, çünki sizden, mına, siz keldiñiz degendeyin, o zaman Tamila hanım yardımcı oldı, Nuretdin bey oldı. Dediler ki, böyle bir mevzu bar, Ayder añlattı, Tüşüncesini bu şekilde olmaq kerek dep, biz de o şekilde bir şey yazdıq. Onıñ içün bu sadece meniñki degil, er kesin, yani onıñ içün aytam, milletin bir eseridir aytmağa mümkün. Aynı şekilde de Numan Çelebicihan meselesinde mına Ayder mında otura, biz çalışamız, endi Qurultay olacaq. Ayder de tüşüne, dey ki, böyle bir şey olsun ki, Qurultayda, yani böyle bir noqta degendayin. Men deyim, yahşı, ne tüşünesiñ desem, O dey, ya bir yır olsun, dey. Men dedim, yahşı, yır yazmasını men çalam bazı şeyler, her ne qadar aytsalar da, işte, hocam, o zaman çalam, özüme köre bir şeyler dey, muzıkalar yazamız. Deyim, nasıl bir şey olması kerek, dedi. Ondan soñra o vaqıt o çıqardı maña, açtı bu Arslanbek Sultanbekov, e, onıñ bir yırı bar, Dombıra degen bir yırı bar ki, Türkiyede, başqa yerlerde pek böyle o, o yıllarda böyle pek Türkiy halqlarda ve dünyada da aslında böyle belli bir sesi çıqarğan, meşhur olğan bir tane yır bar edi. Onı açtı, dedi ki, mına bu şekilde olacaq. Men dedim ki, Ayder, bu şekilde muzıka yazmaq, men dedim, onı beceralmaycaqmız, çünki muzakası kerçekten qaliteli, yani kerçekten yahşı yazılğan, onı oğa denk yazmaq qıyın bir şey. Onıñ içün men dedim ki, öyle yapayıq. Nasıl yaparmız, dedim. Men dedim, mümkün bu yırnı alıp da bu şekilde avuştırmağa, lâkin, dedim, endi o adamnıñ haberi olmasa, ne olmasa, nasıl olacaq, men o adamı tanımayım, qayda yaşağanı, ne etkenini bilmeyim. Bu da maña demezmi, ya men tanıyım, dey. Allah, Allah, dedim, demek ki, işte Allahtan bazı nerseler. Men, dey, telefon açarım, dey, onen añlaşırım, dey. Dedim, añlaşsañ, o zaman yazarıq, dedim. Ondan soñra o dedi, sen, dey, yaz, men baqarım, ondan soñra añlaşırıq. Yazdım, kösterdim, baqtı, onıñ dışında da bir qaç kişi baqtı, müftiyatta baqtılar, begendiler, olur dediler. Ondan soñ o onnen añlaştı, bir tek ondan soñ biz o yerni çıqardıq. Onıñ içün de mında Ayder'in böyle fikir babası dayın böyle bir Yani işi, işi oldı. Ayder bu yırnıñ, dombra yırnıñ müellifine Telefon açtıñ. E, Arslanbek Sultanbekovnen men laf ettim. Çünki Onen añlaştım. Onıñ içün işte bu, bu meselege de azçıq olsa da tiyişeylik, Raim oca. Ne qadar seniñ bağlarıñ bar ya. Feysbukta bile bir munaqaşalar başladı o vaqıt, bu yır çıqqandan soñ. İşte bir plagiat da qabaatladılar bizni. Amma biz bu yır saibinen añlaştıq, o bizge razılıq berdi. Söz müellifi de mında. Onıñ içün bu yır aslında bu plagiat ramkalarına kiremi, yoqmı? Siz nasıl tüşünesiñiz? Yoq, ağalarım, yani tüşünme meselesi degil. Aslında baqamız vaqıt, plagiat degen şey, eger biz ondan izin almayıp qırslasaq, o qırslavuş ola. Kerçekten güzel bir şey degil. Ne içün? Adam çalıştı, bunı yazdı, o bir emektir, emeginiñ hakkı ondadır. Ve onen añlaşmaq meselesi de kerek edi. Onıñ içün Ayder telefon açtı, o da bizni qırmadı degendeyin, canımızı ne etmedi. Aslında quvandı. Quvandı. Allah razı olsun, men onı şahsen tanımayım, laf etkenim yoq, Ayder laf etti. Bütün, ne deyler bizde, menecermi deyler, bir laf bar da, bütün bu işlerni o becerdi, maşallah, Allah razı olsun. Ve hırslamaq degen şey, eger biz izinsiz alsaydıq onı ve ondan soñra onı o şekilde qullansa edik, onda onıñ adını yazmasa edik, bir başqasınıñ adını yazsa edik, deseydik ki, bunı, meselâ, Qırım ansambli yazdı ya da Ayder yazdı bir şey yazsaydıq, mına bu, tabiy ki, em ahlâqiy tarafından, em de aslında yasal tarafından da yasaq, mına bu plagiattır. Onıñ içün biz buna pek müimlik bermek kerekmiz. Bunıñ yanında da men er vaqıt aytam, biz öz muzıkamıznı, Öz tilimizni, öz şiirlerimizni o şekilde yazmaq kerekmiz ki, yahşı olur, yaman olur, bizimki olsun. Bizimki olsun degenden. Amma bu meselede böyle bir ayrıntı bar. Aytqanımız kibi, bu Sultanbek Arslanbekov de bizge de uzaq bir ne sayılmaz, kerçekten Kavkazda yaşağan, yani bizim milletimizniñ kültürine yaqın olğan adamlar. Onen añlaşıldı, yazıldı, inşallah. Ve güzel bir eser oldı, eser oldı aslında, men öyle Elbette, tüşünem. güzel bir eser oldı ve biz seyircilerimizge birazdan o eserni diñlemege imkân berecemiz. Şimdi ise, Bağışlaycamız. ebet, bağışlaycamız, böyle güzel bir imkân yaratacamız. Raim oca, vaqtımız pek az qaldı ve siziñ qısqadan bizim seyircilerimizge tilekleriñiz. Buyurıñız. Tileklerimiz, qıymetlerimizni iç bir vaqıt unutmayıq. Vatanımızğa, tilimizge, dinimizge hakkınen saip çıqayıq. Kerçekten, qartlarımıznıñ bizge taşlağanı emanetlerini de unutmayıq. Onlarda eñ güzel dualarda yad eteyik. İç bir vaqıt onları unutmayıq. Bizim dualarımız onlar içün selâmdır. Allahu Teala da bizim onlarnıñ yanına barğanımız vaqıt bizleri onlarğa qarşı utandırmasın. Bu yanında da yaş neslimizni kerçekten Vatanğa sevginen. milletimizge sevginen, dinine, tiline, başqa qıymetlerimizge sayğınen yetiştireyik, o zaman er şey gülistan olur, dep tüşünem. Alla sizden razı olsun, çoq sağ oluñız bizge musafirlikke kelgeniñiz içün. Siz sağ oluñız çağırğanıñız içün. Men aytqan, evel aytqan edim, Raim ocanen bir yarım saat efir az olacaq, kerçekten az oldı. Az oldı. Bizim seyircilerimiz, afsus ki, episi telefon bağlarını biz qabul etip olamadıq. Amma kene de suallerni qabul ettik ve olarnı, olarğa cevaplarnı Raim ocamız berdi. İşte, sayğılı seyircilerimiz, bir yarım saat böyle duyulmay keçip ketti. Ve endi kelecek afta, inşallah, biz kene de sizlernen beraberlikte efirni alıp baracaqmız. Studiyada men ve Ayder Acimambetov bulunacaq ve meraqlı bir musafirimiz olacaq kelecek afta. Şimdi ise, sayğılı seyircilerimiz, biz memnüniyetle bu Raim ocanıñ ve Ayder beyniñ faaliyeti, işbirligi devamında güzel bir böyle muzıkal eser peyda olğanını sizge teklif etemiz diñlemege. Buyur, Ayder. Kelecek efirlerde körüşmek Allah nasip etsin ve Haytarma ansambli icrasında işte bu yırnı beraberlikte diñleyik. Ebet. Sağlıqnen qalıñız. Sağlıqnen qalıñız. Qırımtatarlarıñ sesidir o, Dört devletniñ bir müftisidir o. Gasprawınıñ yoldaşı, Qurultaymıznıñ başı, Noman Çelebicihan. Gaspralınıñ yoldaşı, Qurultaymıznıñ başı, Noman Çelebicihan. Noman Çelebicihan. Noman Çelebicihan. Birlik olun dep bizlerge aytqan, Ant etken meni milletke yazğan, Bayraqnı elge alğan, Vatanımızda qalğan Noman Çelebicihan. Bayraqnı elge alğan, Vatanımızda qalğan Noman Çelebicihan. Noman Çelebicihan. Noman Çelebicihan. Qırımtatarlarnıñ canı-qanı, Pek seve edi yeşil Vatannı. Qurannı elge alğan, Biz içün şehit olğan Noman Çelebicihan. Qurannı elge alğan, Biz içün şehit olğan Noman Çelebicihan. Noman Çelebicihan. Noman Çelebicihan. Ağzından tüşmez Allahnıñ adı, Davasından aylanıp qaytmadı. Millet yanında olğan, Duasın bizden alğan.